Hello everyone welcome to TPelectronic Channel สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TPelectronic วันนี้ขอแนะนำทุกคนแบ่งโทรศัพท์ Samsung เก่าเหนียวโมเดล6300เนาะเป็นแบบอากลางว่าเบิก power ได้เนาะแต่บ่เห็นรูปภาพเนาะโอเคเดี๋ยวนี้เขาจะแบ่งน้ำกันเด้อนี่มันเป็นแบบอากาศมันแนวนี้เนาะเวลาเขาสีไฟขาวก็เห็นไฟแดงหุงเนาะแล้วก็เบิก power เนาะกระดานยิงสีโทรทัศน์มันดังเนาะแต่บ่เห็นรูปภาพมันเสื่อมเนาะหน้าจอมันเสื่อมเนาะWe open source listen to Samsung boot sound, but no picture. We lightly tap the screen to see the light, so the LED is okay. So there's a problem with the screen. Let's fix it together. คือในนี้เนาะดอก LED มันโอเคแล้วเนาะแต่มีแต่หน้าจอมันซึมบ่เห็นยังเนาะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะแก้ไขหน้าจอเนาะIf the screen goes dark like this, it usually dies at the TCON board and the screen is short. This 49-inch Samsung, the TCON board, if it works well, there will be two indicator lights here. We can take out the cable on one side and see if there are two green lights on the TCON. ปกติดอกไฟสีเขียวเนี่ยเนาะมันก็ครึ่งสองดอกคือนี่เนาะมันยี่ห้อนี้เด้อยี่ห้อ Samsung นี่เด้อปกติมันหน้าจอมันโอเคแล้วมาดอกไฟสีเขียวเนี่ยเนาะมันหุงสองดอกแต่เดี๋ยวนี้มันบอกปกตินะมันมีแต่หุงดอกหนึ่งเนาะเขาสิเกะออกอันนี้ลองมันสอกเบื้องนี้เนาะหรือถ้ามันบ่ได้เบื้องนี้แล้วเขาเกะออกเบื้องนี้จะเบิ่งมันสอกเบื้องนี้บ่เนาะโอเคเดี๋ยวนี้เขาจะลองเกะเบิ่งเนาะLet's take out the cable on this side first. And turn on the power to see if there are two green lights on. It's not okay if only one green light is on. There's only one green light here. Hao kế ọt lèo bừng đường lèo nó thì mình cả nhân đọc phay ni nhân đọc đường này nó để này hao sẽ kế bừng đi nó Now let's remove the cable on this side.
and continue to open power. I removed the cable on this side, but it still says one green light. เขาแกะออกเบื้องนี้แล้วเนาะแต่ดอกไฟกันยังเบื้องหนึ่งคือนี่เรามันสอบอยู่ในหน้าจอหรือว่าที่คอนเนี่ยเนาะบอมีหน้าจอมันเล่นบ่ได้ Also, this TCON board does not have a screen. It will give an error and it will not run. We can do it another way. เนาะพอเศร้าอันนี้ We will use this tape. And we cut a small part. And take this little piece of tape to cover the circuit on this cable. Because most of the screen is dark because the LED diode on the screen is dead. Use masking tape to prevent power from reaching the screen. Still not okay, guys. And like that, we continue to use masking tape to cover the other part, until we can use it. Because we don't know where it died, so we have to do it. It still doesn't work and keep doing it until it's okay. Please pay attention when taking out the cable and plugging it in. Remember to turn off the power. เวลาเขาถอกสายขึ้นตรงนี้เขาก็หมกเซิร์ฟเวอร์เด้อบ่ได้เบิกเอาสายแล้วเขาจังเบิกเนาะ It's still not okay. มันก็ครึ่งดอกหนึ่งมันก็ยังบ่ทันได้นะ It's still not okay. It's still not okay. Don't be in a hurry. Do it slowly. Đó. Thì này ok là đọc nương, đọc sóng đọc đó, mình hùng nèo nỉ nó là trò mình sẽ hùng lẹo nó. Ok. Now the two green lights are on, so the screen is running. Now try to see if the screen is okay. Ok, thì này họ sẽ lông bường là trò mình chẳng đây nữa.
เนี่ยเนาะเดี๋ยวนี้หน้าจอมันก็ขึ้นแล้วแต่มันยังเบิดแสนเลยเนาะ The screen has light, but it is not stable. We continue to fix it. เดี๋ยวนี้เฮาเสียแก้อีกเนาะ